Pamirsa, ius pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM darurat, dahat karasayang krama. Anut ring pawarah pemerintah pusat, pemerintah daerah nyalurang wantuan majeng krama, sane keni wusanan inucap malarapan makudang-kudang program wantuan. Krama sane nrima bantuan sosial tunai utawi BST, bantuan pangan non tunai utawi BPNT, program sembako miwah program Keluarga Harapan rauh mangkin sampun sida mamargi degdeg. Wantuan sosial sane katujuang majeng dasan tali krama ring Buleleng, raris kasalurang pemerintah daerah rumasuk Pemkab Buleleng. Antuk simbolis, pemerintah Buleleng ngicen wantuan majeng keluarga penerima manfaat, pamekasnyane wantuan PKH, BNPT, miwah BST. Wantuan wantah kasaratang majeng krama tuara miwah sane keni wesanan pandemi. Panyukserahan wantuan puniki digelisang pinaka utsaha sajeroning nes tetegenan krama sane keni pamargin kawijakan PPKM darurat. Pemerintah nincapang panyukserahan bansos sane kaaptiang sida nes tetegenan krama. Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra nlatarang, pemerintah taler maprakanti kasarengin makudang-kudang baga sane mapaiketan, minakadi Bulog, PT Pos, miwah Bank BRI, sajeroning nyalurang wantuan inucap. Krama sane nrima nenten wantah sane kadaptar ring DTKS, nanging taler kaicen majeng pamikarya sektor informal sane nenten makarya sangkaning PPKM. Ini kita tahu bahwa dampaknya sangat luar biasa, dampak sosial ekonomi yang memang yang paling merasakan adalah masyarakat itu sendiri. Dan ini pemerintah hadir, pemerintah hadir bersama BUMN, nanti ada BRI, kemudian dari PT Pos dan dari Bulog untuk segera menyampaikan secepatnya bantuan ini akan diterima oleh masyarakat. Jadi bantuan ini sangat-sangat diharapkan sekali oleh masyarakat. Dan ini sangat membantu meringankan beban masyarakat di tengah-tengah situasi pandemi COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.